Inilah air terjun Muara Karing, sebuah destinasi eksotis di Kabupaten Merangin, Provinsi Jambi. Lokasinya ada di Desa Air Batu atau Merkeh, sekitar 30 menit dari Kota Bangko. Air terjunnya unik karena terbentuk dari batuan berundak seperti tangga alami. Muara Karing ini termasuk di dalam kawasan Geopark Merangin. Kita bisa nemuin jejak fosil tumbuhan purba yang umurnya ratusan tahun di sini. Kalau main ke Provinsi Jambi, jangan lupa mampir ke Muara Karing ya. Air terjun Muara Karing merupakan surga tersembunyi di Kabupaten Merangin, Provinsi Jambi.